dating karina Kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga Kinaimbag nga arami tiyak kubas Tiyak mula Good morning. Naimbag nga agsapat itong kalmaysa at tigmanan dating nga programa tayo tiyag bula agapit, tiyag bula agapit. Brother Thomas, iti co-host ni Pastor Bong Divmay. At mula agapit dito kabsat, kumablawak kada diti amin na bindinad iti dito nga programa tayo kang ronan na iti amin nga programa iti dito nga sa Sunik Radio 1143 DZMR kablawan ka man amin iti napatagnanagan ni Apo Jesus our Savior, our Healer, Redeemer, and Friend. Narod, iti dito nga sa pakabsat tapos saan masayan iti gundaway tayo ag great su tayo dagos iti lesson tayo iti dito nagsapa, okay? Kay kuman na damagan kayo, napadashoot ka din ti limasat ti adu na problema? Nga adayo ka ti Vietnam kat adayo kinayapo. Nawan no hunayo, ay kat di kaya may maysa. Nawadama di ki panawon nga uray no intimate tayo ti apo, lumasat tayo lakta iti problema. Ikinargsapa, pinaulwan ni Pastor Bong iti lesson iti kasawi. Adda ni Jesus iti amin akapardasan, dahil ti isuro ni Pastor Bong kada tayo iti dahil yung saba. Lagyaman Brother Thomas, iti mayat nga introduction. Alawin kakabsat, ituloy tayo nga dagos iti lesson tayo, iti dahil ito nga agsapa, agdalatan ni Apo Jesus kadag iti amin nakapadasan tayo. Dahil iti kayat ko nga maibingay manin kada kayo. Mangpidot tayo man kadag iti sumagmamano nga pasat, iti kaadda ni Apo Jesus, kadag iti adalan na. Dagitay nga remarkable scenario, ket isu iti focus tayo itang lesson tayo iti dayto nga agsapa, okay? Mano nga bulan sakbay nga mailan sa ni Apo Jesus. Insagana na dagiti adipen na nagisuro nangrami dagiti datdatlag. May isa nga nakaskas daaw isu tay panagungar ni Lazarus di John chapter number 11. Nilukatan na iti mata iti may nga bulag iti John chapter 9. Malagip yu dayta. At dagiti maawagan nga private conversation na kadagiti adipan na nga nadakamat na iti maudin wenno ti umadani nga ipapatay na iti Matthew chapter 16:21 iti matang Mark chapter 8 verse 31. Okay? When uray pay tay transfiguration na nga kadwana ni James, Peter, and John nga naimatangan da iti dayag ni Apo Matthew 17 verses 1 to 8 dayta. Kastamot jay last supper nga inugasan na pa'y dagitay saksaka, dagiti adalan na. Tay communion, tay Santa Cena, tay communion nga isumot iti nangadawan iti communion ita. Dito'y matlang agundaway, last minute or last few hours, nangted iti balaag ni Apo Jesus kini Pedro. Una na, sakbay nga agtarawag iti kawitan na may luntun nga imbagam nga di nakamam mo. So dagito nga dagiti a very important scenario kakabsat nga anya dagiti maadat tayo. May kadwa nga kitaan tayo iso dito'y crucifixion. Ijay Gethsemane napanda nga nagkararag. Napan ni Apo Jesus nagkararag. Si Mina iso na imbati na dito'y kailangan ko na nangam idi nagsubli na danunan naman dagiti adalan na nga maturog Matthew 26:36 to 46. Kuna ni Apo Jesus di ya kabalan nga makipagpuyat kanyak uray la may nga oras. Okay, may sa data ni Judas betrayed him. Dito'y ijay crucifixion scenario. Then he was arrested. Bayat iti pa nakaparparigat ni Apo Jesus. Inyulbo din ni Pedro at di na nga talagang amamo ni Apo Jesus. And that is a fulfillment ijay na iprophesy few hours ago. Iti na pasamak amang dagito'y kakabsat. Nagsisinan dagiti adalan. That is in John chapter 19. 16 to 30. Nantay nga basaanin, mangtagdak lang dagiti important scenarios kakabsat. Mapantay mo't iji panagungar, iji resurrection. Dito'y dagitay ikantay nga talaga iti importansya nga paspasamak. He appeared to Mary Magdalene. Kalpasan na nagpakita ka dagiti adalan ngem awan ni Thomas. Amoy kakabsat, kalpasan iti 8 nga aldaw. Dagiti adalan, nagawis ni Pedro. Nagsublida ijay dati nga trabaho da. Fisherman. Tay sumot nga talaga iti pagbiyagan da idipay. Nga ineban ni Apo ida kat nasarakan ni Apo si Suda. Nagpatnag, nagkalap dangam uray may sa awan tinatiliw da.
Iti daytang agsapaw, iti daytang agundaway, bayat iti panagsublidan kakabsat nga agawi din at datitimag ang nagkuna. Iwayat yo taikat yo, nagdakkel nga ikan kakabsat. Inwayat da nga rod, nagdadakkel nga ikan, nga adda iti 153 amin, abilang da. When adun dagiti pastors, theologians, teachers nga nangipataros iti kaipapanan ti 153 adu nga kunada adu nga species day takit mangiparangarang met iti 153 tribes and nations. Well, dagiti interpretations kan panangipataros da iti gayam kan kakabsat ti sentro iti panagbisita ni Apo Jesus dita Sea of Galilee tapno ngay ma-reappoint, ma-restore, mapabilig dagitoy nga adalan agsipud ta isuda ti mangiwaragawag iti naimbag nga damag nga aging ga ita mapaspasamak may warwaragawag iti sao ti Apo ure pa iti daytoy nga radio station 1143 DCMR idandanon na lata iti naimbag nga damag nga isumot dayta ti impasa ni Apo Jesus kadagiti adalan na. Naawatak daytoy nga encounter dagiti adalan. Naawatak, I understand nga ni Apo Jesus napan gaputa dagitoy adalan desperado dagitoy nga adalan nagsipot ta sa anda nga agbayag awanton datay master da amuda nga natay 8 days ago. Tatati observation ko, normal nga talaga nga agsubli dagitoy ijay dati nga pagbiyagan da agsipud ta dida amo noan niya iti sumaruno. O hindi da nga amo awan ti klaro nga direksyon da isu nga agsubli da nga talaga ijay as a fisherman. Dagitoy nga kakabsat nga adalan, they are very emotional. Kayat da nga maibsan mabalin nga kasta isu nga observation ko nga rod. Ijay ting nga iti baybay Galilee isu nga iti pangibukbukan da met sinaay da aramidan da dagito nga banbanag nga isumot dati tinakagisnan da well isut gapuna nga napan ni Apo Jesus ijay Sea of Galilee nga ma-rededicate ko matibiyag da dagito ma-restore tay original nga panakaayab da as fishers of men hanga fishermen. Okay, dayta nga minti assignment da John chapter 21 verse 12. Okay, kuna ni Apo Jesus kadakwado umay kayon mamigaten awan kadagiti adalan ang nangiturod nga damagen ti kinasya sinuna agsipud ta amuda nga ni Apo Jesus isu iti Apo tay sinay da upay da adda ti Apo nga mangibaga addaak ditoy addaak sadyay dagitoy naikunak itay nga paspasamak nga napatag kini Apo tapno dagiti paspasamak ti biag dagiti adalan adda nga talaga ni Apo dagitoy ngay dagiti events nga kayat nga talaga ni Apo ket ururayen na daytoy adda ni Apo nga sumaranay ijeting nga iti kapadasan tay kakabsat wen adda nga talaga ti Apo amin nga kapadasan uray man pay kunam nga kaslaawan iso na kakabsat ijeting nga ti amin nga kapadasan adda nga talaga ti Apo nakaro nga upay sinnaay kasta dagiti napasamak kadagiti adalan kasla di da amuno anya ti sumaruno ngem kuna ti Apo iwayat yu ta iketyo cautionet kakabsat obedience leads to abundance iwayat yu kadi dagita iketyo amuyo ammo nga talaga ni Apo ti sinnaay tayo akas kadagiti adalan uray kadagiti panawon met nga sikikita ti Apo ti kasasaad tayo ti tunggal maysa tunggal aldaw kayat na nga talaga nga maamuan tayo nga adda nga talaga isuna uray awan iti nakalapam awan iti kitam awan iti napasamak tay negosyo lugi ti Apo adda kadagiti amin nga kasasaad tayo. Jesus is already there ready to offer guidance and transform your struggles into opportunities for growth. Wen kabsat pudno dayta amuyo ti Apo ammo na nga talaga dagiti amin nga kondisyon tayo ammo na ti kapadasan tayo ammo na pa iti kondisyon tayo dagitay babayadam ammo na tay gusot ti pamilyam ammo na tay makastress nga asawam sinnaay upay kasla dagitay adalan empty net empty wallet awan ti bunga nabayagin nga Kristiyano ngem awan pay mailata ti bunga na ammo ni Apo dayta ammo ni Apo ti struggles mo kabsat
Ti masapul lang nga aramiden. Aklunan tayo dagito nga kinakapoy tayo. Kat imbitaran tayo ni Apo Isus. Iti biyag tayo. Iti inaldaw-aldaw. Mangnamnama ka. Tay bilag ni Apo. Rumwar ka dagiti kinakapoy mo. Kinakapoy tayo. Kabsat. Amuna nga talaga ti kondisyon mo. Amuna ti kasasaad mo. Kitaan tayo bumilag ti biyag tayo. No amirisan tayo ti kaadda ni Apo ti inaldaw. Bumilig tayo kakabsat. Masapula nga amirisan. Acknowledge him. At ngamin ti imbitasyon niya po ang mapabaro nga talaga ti relationship ti kinkwana. Sana may panggap datay 153 nga ikan. Tay natiliw da dagito nga adalan. No diket may panggap iti panakapabaro and restoration. Agsubli tay obedience tayo. I-apply tayo man kadagiti biyag tayo dagito. I want us to apply them practically. Intun dumteng dagiti paspasamak, iti biyag, kakabsat amin nga paspasamak iti biyag. Di tayo mat amin garod nga maliklikan amin dagito nga paspasamak. Kasla kuma, nagsisinong bat ijay unag tibalay wenno panganan. Anya pay, awan ti finances nga pangbayad ko makadagitay responsibilidad tayo utang at dati saksakit. Lagi pinyo kadi, kabsat at dalata ti Apo. Ni katnuman, di na tay ibate, di nga nag-absent ni Apo, kada tayo, nupay agab-absent tayo kinkwana. Agur-uray lata, nga iya sadag tayo dagiti amin, itaklin tayo amin dagiti, anak-ag tayo, kanrik-rik na, kanrig-rigat tayo. Amuyo, ti ima ni Apo, nakasagana nga kayat na nga iyawat, kat kunaan na di ka nga baybayan anak. Ngam no dimot nga imbitado ni Apo ti biyag mo, awan nga talaga ni Apo. Ay masapol nga isukom ti biyag mo tapno inton dumteng kadagiti kapadasan at nga talaga ti Apo wen kabsat napanekneka akon daytoy no awan ni Apo dito pamilyam imbitaramon no imbitaram umay iso ket saranayin na kayo. Kumusta tay struggle mo? Tay mat kadi struggles tay anak mo ammo kadi o dagiti na ganak o dagiti anak ammo yumot kadi ta struggles dagita naganak yo. At dapay ka diti prayer time you as a family. You've been a Christian for long, nga napukaw tay prayer time, Bible reading. Awanan dagitay panag discussions. When ibagati nga discussions and sharing, dagitay nabasbasa tayo kung kinaimbag ni Apo. Kapsat, adda nga talaga iti kariti Apo. Di nakangalipatan, di nakanga talaga nga baybayan. The Bible says, and behold, I am with you always. Matthew 28:20. Dahito kabsat ti assurance tayo. Uray at datay iti kababaan nga kasasaad. Say nakaron nga nababa nga kasasaad. Awanen ti awanen. Adut struggle. Madama ti wilderness. Madama ti midbar. I just want to let you know, ladies and gentlemen, the Lord is there. Saan na tayo nga baybayan? Saan nga adayo? But He is our ever-present companion. Ladies and gentlemen, this unending presence will transform its day from ordinary to an opportunity for experiencing divine love and power. Amuyo tay ubing nga agsursuro nga magna. Tunggal maitublak, dagiti naganak saan nyo nga pagungtan data nga ubing. No diket, iyawat yu tay imayo, tulungan, wenno bagkaten. Aging ganan to nga makasursuro nga magna. Ni Apo Isus, He does the same for us. Intun na itublak tayo, He meets us in our struggle and strengthen our faith and calls us into deeper intimacy. E.J. Santiago 4:8, James 4:8, Bible says, draw near to God and He will draw near to you. Ulitin. Draw near to God. Umasideg tay kumati Apo. Itaklin tay kumakini Apo. Dagiti amin nga kasasaad tayo. Sinaay, rag-urag, ragsak, saksakit, challenges, struggles, wilderness. Why? Because He will draw near to you. God will draw near to you. Kapsat no imbagam kin ni Apo, nga tulungan nakman Apo kadagiti struggles ko.
Uray ita nga ibagbagak daytoy. Ibagam man nga, Apo, tulungan nakman iti struggle ko, kat marigrigatan ako. Among no, imbagam iti kaungan nga pusom, nga kasapulam ni Apo. Maalam tay attention na. It catches his attention. Apay, ngamin adda iti maysa nga tao, kat sikadayta, nga you are calling upon him because of your desperation. Gapu ti sinaay, dayta ti kayat ni Apo. Makiaddakit di ti amin nga sitwasyon tayo, sinsinay, problema, struggles, wilderness, midbar. Kabsat, itiga po, adda ka na yun, nga mangmatmatan na tayo ti Apo kadigiti. Amin nga anak na nga natalged, nga agtaltalag kang kuwana. Iso nga alistuam. When alistuamon, ta agtimag ti Apo king ka. Anya ti bagana, iwayat mo ta ikit mo, iwayat yu ta ikit yo. Masapul nga alertuam, agalertu tayo, no addan itinangag mo nga timag, addamat kat titimag ni Apo, nga tinapasamak, nakulaapan, kat napukaw ti timag ti Apo, gaputa, nagadungarod, itibanag nga nangalilaw kadatayon, social media, fake news, na ibus ti panawon tayo kadagiti nga banbanag nga saan mo't ti panagkararag, saan mo't nga panagbasa ti sa uti Apo, iso nga uray no agpukpukawon ti Apo nga mangkungkuna kadatayo, iwayat yu man taikat yu, iwayat yu, adda iti bendisyon. The only thing we have to do is throw your net. Ipaladaw mo. Saan lang mga ipaladaw? Iwayat mo nga talaga. Wen kabsat, alertuam, urayin na ka lang ni Apo. Gayam, no adda ka itatatang kasasaad, saan ka kumanga maupay, saan ka nga agsanod. Ikam tigundaway ni Apo nga agaramid iti nakaskas daw. Adda karit ti biyag mo. Day tamot ka ti plano ni Apo nga umay sulumasat tay nga talaga. Agsipud ta adda ti gundaway met nga day pusom saanen nga natangken saan nga nalastog. No diket nakasagana nga mga rakop iti siasinuman. No adda ti gayem miyembro iti family nga reach out king ka ngam kang runaan na ni Apo kaya nakangasar na nayen kakabsat. So day ta iti lesson tayo. Iti day nga agsapa. Kat sakbay man pay kakabsat nga ingudok daytoy kayat ko nga ikararag ka man. Agkararag ka ta sinanamak nga no makikuyog ka, makitimpuyog ka iti dayto nga kararag. Sinanamak nga adda ti aramidin ni Apo iti dayta nga problema. Whether the problem is relational, financial, okay? Ijay personal mo nga kabibiyag ket adda dagiti struggles mo. Naikitam ti matam kadagiti tattao nga saan kini Apo and it destroys you. Ngumkabsat, now look upon Jesus. Ikita man dagita matam kini Apo. Basaan tayo man iti Hebreo 12, mangrugi tayo di verse 2, aging ganat di verse 7. Basag iti Ilocano. So ti panagkunana. Di tayo sinsina ti matatayo kini Jesus a Pangulo ken mangpunno iti pamati. Saan na upay ni Jesus gapu iti krus? Ngem, gapu iti raguna, nga agururay king kuana di na pinanunot, tipan na kaibabay na iti ipapatay na di krus. At daitan nga si tutugaw iti makanawan nga trono ti Dios. Tapno di kay agkapoy wenno maupay, panunutin nyo. No kasano iti panagsagaba na, gapu iti napalalo apan ang busor ken kuana kadagiti managbasol. Di pa'y nagsayasay ti darayo iti panakidangadang yu ti basol. Nalipatan nyo ka din ti sao ti Diyos. Iti panang balakad na kada kayo akas anak na. Dagiti balikas ang amang papigsa iti pakinakam nyo. Unana, anak ko, ipangag mo ang naimbag ti Apo no ipakita na king ka ang nagbiddot ka. Ket di kumapsot ti pakinakam mo no ipatay na king ka iti panusa. Ngamin, babalawan na ti ayaten na. Ket saplitan na ti awaten na akas anak na. Ibturan nyo, iti panagsagabayo, ket ibilang nyo, akas iti panang disiplina ti maysa nga ama.
ipakita iti panagsagabayo nga ibilang na kayo ti Dios akas anak na adda aya ti anak asaan nga aturen iti amana. Kapsat, naglawag dayto. Ulitim tumanen nga basahin no lumaslasat ka at dagayam iti panggep ni Apo. Ngem kayat nalata nga adda sadyay gundaway wenno panawin nga kaslatay talaga nga marigrigatan ka. No sika dato'y kapsat, sumurot ka man iti dayto nga panagkararagkat ko na Apo, iti dayto nga gundaway. Aklunek dagiti nagkurangak, aklunek dagiti basol ko. Ket Apo, agtaeng ka man manen, kadagiti panggep ko ti biag, agtaeng ka kadi Apo iti biag ko. Ket saanen nga siyak ti mangimando kadagiti amin nga plano ken tartari gagayek no disikan. Tulungan nakman Apo, iti daytoy nga gundaway, kadagitoy nga problema nga laslasatek ita. Apo, agyaman ak idaton ko king katibiyag ko. Kapsat no dayta ti inkararag mo, mangnag ni Apo dayta, ket adda nga kanayon nga mangibaga adda ak ditoy sipay mo. Una po agyaman kami nga kang kanayon, taadda ka nga talaga, nga mangmat-mat-mat kada kami. Alawan sinanama kami, iti aramidem kadagitoy kakabsat nga kanayon nga adda nga maagdengdengag kadagiti sasom. Dagiti kakabsat nga lumaslasat kadagiti nga kapadasan iti panagbiag. Maiparik na kad Apo ti arakop mo ken pannakabalin mo, pannakaagas, pannakaresolbar, may kan isuda ti saririt, wisdom tapnon dagiti nga problema. Apo, isuda mo lagayam iti aramatem nga solusyon kadagiti nga problema. Agyaman natin ka, agyaman kami ken ka. Stamot iti dayto nga programa, tultuloy mo ti pamindisyon mo tapno ti kasta Apo, danunan na dagiti amin nga lapayag. Kat adda kad iti panagbalbaliw, kadagiti biag mi agsipud iti pannakabalin iti sasom. Bendisyon na dayto nga stasyon, kat agtultuloy nga iwaragawag mi iti naimbag nga damag nga maipanggap ken ka. Dayto iti dawat mi, ang may kaputinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Alawan kapsat, agyaman nakting kay panagdengag. Iti dayto nga programa tayo tiyag mula. Gapit, na nakapsat iti amin nga programa tayo. Iti dayto nga stasyon ti radyo 1143 DZMR. Ket ti co-host tayo kakapsat ni Brother Thomas. Dayto iti gayem. Ken kapsat yo, Architect Bong Lagmay. Nga mangibagbagaan kanayon. Ti agmula agapit. Ti agmula agapit. See you again next Saturday. God bless you. Bye. Tiyak mula agapit etating karina kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga tinaimbag nga aram itiyak kupas tiyak mula agapit olata. Basiti